بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد نقول الله تنتو كولا سبحانه وتعالى كسلي على كلاما kisoni nemo bayin anali sahabol nin ala dimbayal anin fenfen nin abulata wal sinfano ma fajan nin alba duniya take tala lummen anin fenfen na duniya in kalen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh badingol tumumen na akata famote kendeke nalle kacala kacamen walam siratu nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam altala kila le histoire men nalba kacaka nal hakilo bama nalle kacala ban kaline alale kila fele afundita ala korda kono ani abubakrin ibeta kam madina nalle kacabla damen wolem fo ummu ma'badiya e kaji ummu ma'bad la jiyata wulo kono korda men be jito fo men nimmol be tam voyagela akado borodila ijiyata wudla men to fo sahaba ke meyan wo kew meyan la funda kafirol ay alale kila anata ko do kan alale kila ay jele ate alo alale kila na sahabo la ko alale kila ni abubakar la akayen wote akayi si wo place to watu ndi anatna wuli ata tayno mo pour que fa parce que makan ko le kodo men la ani nyon ko me men la pour ni nata abubakar ni kilati il faut relen wolle kembe be jonna men ngamire na le kacabule jele bin nata doro ngata ambulator don ninke alale kila le histoire kan nga kacal menke koma mbeta amula to korosiro don din la wala kan folo mbal nyinin kala le badingol munne yatina alale kila bota makka kata madina fo alale kila makka mandiyaye hani makka diata en asoto tajele akulu tajele badingol ala imagine ali ngam mira nyofe mo soto ta jamano men kan ikulu taje yena jekki lunkilin kaje bula fere bari ba bula kan lummen fan ini musol ni dingol manta alle kila ya ketenne aw bakar ya ketenne ana musuna dingol manta musol ni dingol labante bayin dilale bari mol samba non ini manta non wala bari mol alala ko men batina mo be funtle ile korda kono ile wulu satew ke musuni dingol tuje wol sene tetara kata wada e feren kata jamana koten blami han bungote do de bulje hani bungote bulje kata woto ko wote ko men sonata mun atinde badi mon men karo kala mun ne yatin pura kana alabatu hani alabatu mati ima bal alabatu la makankol man alale kila bale alabatu la o matina funtide de e kayene kana salijam kana sunjam o matina ya balde o matina funtide de mun nem sababote woto atenale sahabul be men fundida kata Ethiopie mumatina badi ngol alga jam korosi kendeke Abu Jahal ye Abubakar dimmuso tulo fadle fala jong longo jolonta mun kamma Allahu akbar badi ngol alale kila nala sahabul itata madina to men yatar la sasala madina kilima imandalala ay batandi fu Abubakar nim Bilal sasata Aisha ko lundo dunte kam ayatare be famma kumbole bi sasata sasa ay batandi wotumo la nata ayaf alale kila wotumo alale kila duwata ako alayen sasa nyin funtindi ya samba fo jofa ba makka ni madina tema sasa ni mboja ako wotumo le lafiyata badi ngol ad-dawsi amru ad-dawsi e sahaba ke wo me ya nata alale kila kayem ida alale kila dawsi de protection le be bulla me an hista fa hisni men se sataw mur ala wotumo kelo le siaren katu jawolte tara la kuno lem akan be dawsi bulle fayta man lafi wala wotumo alale kila be makka alale kila kay manson munna manson katu alale kila wotumo alaye madinan ko leke ataka madinan ko le harjeti abitala madina le ñin dum bena sambal dawsi la yayi
alale kila tata madinatu mo ate amru ana kafunyo ma fanan wala wada ita alale kila tara madina ifuta da je madina kilima men bema madina kilima ni sasaye aki kafunyo ma muta aya batandi a torata fama la semunke ay murota ka bulo fasa julol kuntu Allahu akbar a torata le ay murota ka bulo fasa julol kuntu mungatinna abota la sate oto ibina sate o min sasa be batandi la fo labanna ibe fanna fala mungatinna alal hakil ku jela badigol a fata a kafunyuma amru nata naje sibo kono ayatara kenya be nyinyare akai aya nyininga kai imario munkela akai mario yam fatam male be alo nga foko fam fajo kistam bar ala yam fatam aka yam fatam mun nakala mun kam ko ay bulan no mo ke ala le kila menna ayale sate men bula kata ala le kila no bari ako ayaja bulol men bulfulo men ay fasa julol kuntu wol be min ndim fan wala akai sile mun na nyabe bulol lu murale mari alaka mughatiya yadayn mun na nyaba lay bulfulo mo fi sahih muslim badi wol akai ala ko nyinna ko abe yam falam male bari mbulo men ngati nyam fanyan atode dala amrunata ay nyim fa alale kila ko allahumma wali yadayhi faghfir mario mbeta lala abulu fulo fana yam fama ya bulo sa nyama yam fama badi ngol alinga ta amula to la jangan kendeke toro men lata alale kila kan ale bo maka kono wo toro men nga funtindi maka kata madina mun fenna nalia mira kafo ko ya bal alala batu nan kale hani ala batu ma bali wala awa salikan akakaba ibuka fenkala ni toro men la kay toro la kam men na man kala salote jannin ay kuwol kumase akata la gari hira kata ala batu je fa gari thaw akata ala batu je gari hira akata ala batu je akada muro samba janni ala bakila woto mungatinna toro ni lata kan akirin kolale ala batu matinna de ima bale ala batu de ikole akana fo moliyen bari ngol nga hakilu don kende iko ka kana fo moliyen akana ala la ko fo moliyen ana la sahabul be ni membe ala batu la abatu yidey kuma kan nyim koto objectivo molti e kana fo abe janjana ne di mal kono kana fo in moliyen biri ala kan ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir kumo nyi nata janna قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر كوي نتجاني بري على كاي ولي يكما مول يمول سيلاندي بروبليم ناتا مول من لا في ايا فوي او بكا ديم مسو تلو كوسيتا ني نكام فالي لون لون جولونتا على لكي لا فونتا ني نكام مدينه مكه كا مسول نا ديمول تو اكوما برو ak ka fof afo molye etema fono e muso fango ngani ding momete bala fola momete funtindi momi bali afola momi funtindi bari muso ni dingo fo ma fono ye i muso ni dingo fo ma fono ye ni dim muso funtida kafiro dim muso funta talatu la bakatel momete bay way au contraire ite fanse bo misilime jamono la kayena kafiro liam o be na ta ime bali fenfenna ime bali kumala ima foye kana mo londi afay ni mo londi ka foye nyinat ni alale kila funtindi mol beba kalama nimen histoire alle kila tamo suto la ka funti kata mol ya kile ya bali kiliro nyina momete bali kiliro la bari imusol ni dingol fang e ko tafale i musol ni dingol fang ite korita ko lekkili kebule siloto e sedum korda mumen kono famille men sta mo lulu korda mumen mo teje men sa alale kitabo dayle no akara kon tel mo misil mo lati ko mo misil mo lati ni musuma funtita kafiro muso funta taladu la mantre le bekli femme fata
ni dimma funta kafiro dimma funta talatla mantere le bekili e ko itebe dino nyimmen kan e ko alale kila be dino men kan ala fita aljanna menna aljanna ko ndaw e ko ila fita wol e ko ila fita aljanna wol alale kila alla sahabu be aljanna men kan ibe dino aljanna men nyinin kan diya nyini dino men e ko ite bo dino to ite korita ke musol ni dingol fan ka foye mammo ko tan fode i musi ni dingol fan man fen fono wala ma foliya e korita ko le fon bula siloto wa fanyi korite fon le fon bula la siloto e me fon ni kuluno ka ke tonya dunketi ka ke til mo tilinde woti why ile problème yasudduna an sabilillah wa man amana yabghunaha iwaja why mol men yano fan wulle ba fokan e kafuta molle kono men alale kilal sabul kelendi kato ite men karafo e boka fo ye ali de bari karola ke jele moti men karafo e wolle mu modo yari ngol bulu eti e bulu banko kan men kan mol kil alaka ye banyin la way men be limanari e kala fi wolle jenke padingol bari nga mira nyame nga sone andle bari hay nga mira nyame nga sone andle ndel aljano ni soto ni mira nyame nga sone andle asona tambulle de altallale aljanna aba wafilale aba wafila munna limani anin tilingo nin tonya fo anin ka son alaye ilel tilingo ni le salo ni le alabato ni le limani ata aljanna soto nola bari bole kela ala sale bala fa layen aka bari be nyin kela la folo de ibe sonna ala talema ya tabula fe benya ye son ye tilin ye ke tonya fo lat ye ke tonya fa sabauti wa yakata ko mo ko tengol londi aka folo le dimbaya ntel mum misili molleti ntel man haninna alale kila korosi atambita dulal menna mu ngatina tambita walla mbuka sonna nyinga hakilo tula nyinto o baka dimmuso tulo fadita fale longlongo jolonta moma hanite neni musolo dum moti moma hanite neni way mole man kuma fanfoye way wo bena ta e musuni dingol fango ite korita walla ite be jombula la siloto ite be mum fala alay alkamalu waye tillata ile salo ni le sungo nyinale e ko be wasalale waye le wasalo ni le sungo fon ni minge nyininka iman salo nyin fango be kenyalo alqur'ano ni men sakaran salo kon ni e nyininka fatiha le takarna seneya bari ngamuta nyame ngasonandle bari ngamuta nyame ngasonandle bari ntelle asonande alinga yele balinga istoro jube badingol nyinye toro menke fonga mille nyille wo toro wo be kelente lemba wo barajo be dilente lema hani ya kele puruntel salon kafo ko dino nyin se futa non ta nyin toro nyin be kele puru ay futantel maja purun sa soto ye nyin toro nyin be le kam munna iko imal lafi dino nin tilo yebo katu ni ba fo kam wolli mulba moyle la mulbe du natoli iskafirol malle fi nyinel bari ima tel bali alabatunde ime bari alabatunde ko ine alkanafo molye ye alale kila kelendi nyinne kan ya le sahabol kelendi nyinne kan kamol kili dino nyin kan ite ko ite be alale kila wole noma iko ite be wole noma iko ite be wole noma alale kila wo iko ite be wole noma iko ite be jikiri wotun aljanna men fo yede dunna wolto ite dingo men wulu birin asanji bira karu kili ite la balundi ya topato fo menta wo man nenman alala silo tama na funtita kafiro dingo funtita wallahi bukay bonyoto itel du ngani kulu itel ya wulu ka kulu ka feto fata ite korita ko wo fango da'wa ka wo fango kili kabla siloto forite muso men ya futu ya natima ite korita
kanyinul bula silori ko dita nyinul la iko ite be jikilin aljanna wala waye le sali watu lulo fon ita kele jami ngoto waye ni tata jami ngoto fa mun yate yen jami ngoto wolem jele bani kaccaba waye momen fon sondo me karta alale kariban wol male ibu kalafi ye moje jami ngoto anebe toralen anyaje bola waye kalafi munna jami ngoto nyo sabo ni politique kum Allahu akbar bari nga muta nyama sonata bari nga muta nyama sonata bari ntel yamira nyama nga sonandile bari ntel ne dino sonandile jonga fontel len kontel bake kan nyama nyinam dinoti munna dino nyi ala kila min kina ndel korta kan nyin korosi munna woy effort menke woy juhdo menke ntel moke ntel korita wala ay silo wala fo silo sonata kam musul nim bulol mutaka bula wo silo no ma dron korita wala nse bimbaya betu 40 ans wol bebe kilolen kafiro le silo ntel fon bulata silo ni ko fana silo ni sin kilingol ba kan sin kilindo be nyamo kono waye membe silo ni fan tebo ni ngo benten ka silo ka ko ko fana take o fana sin kilingol be nyamo kono ko take ngala fi wala est ce qu'il manque dinati nyalati bari nga muta nyama sonata de dunia nyi jang dunia nyi miyanole altalla ya susula kampango le nafa siata dunia altalla ya duniati alt kila ko nin dunia tunga valero soto altalla ya comme susula kampango ako natra nafa be altalla ya valero diala ko valero men susula kampango ako kafiro nu ata jio de la jang ayame bare ako dunia tabul fendi wo dunia wonale o be ite fongo salon kafuko ni man bara ite fon sonte famma foya kini ne e ka wuli bire merendi e école karam ka diplôme funtindi ka formation ke o be na ta tukuni wo karam wona beta ko ibe sorla lungulu ka par pour que dunya ni soto ite fongo tilala e dingo merendi isa dundi école na man tay karabute pour yalla ka fako na man dunya ni na ta soto ikara bute ini kara kelendi wokan ay nyanya nyini ay ta école le te fon ka son ka ko do fundini san o san kale livre san ka fo na partel di wo école le ka ko do jonga ay formation ke pour dunia il faut nga yalon ka fo dunia nyinde na ma nyina ta so na ma tew sina ta so to nyale moti anya telephone l'akhira no o manji o soto la hanna ma nyini hey barital le miro jawyata hey barital le kitinya jawyata itelle kito jawyata ite sonta dunia ni ma nyini ta sotola bar l'akhira no ma l'akhira iko be sotola wonyale to momme iko ilata kila men yaje wo ya kafuyol musol tulol timol tulo fadi fele lo longol jolonta l'akhira wonyini on kam yaje aya musona dingol tu sate o me sotota jele sate o me daltala bo pare kata sate ko to sate o me yanon sa sale beje imandal je kilimala sa saye dolfa itorata wo be kam mun na wodino ite min si mete soto ke dingol bulo muta don ke bulo silo ke korta badni dimmuso funtita kafiro dingo funtita kafiro dingo fonkara ko bitna akamalu le dingo e fano men dum kamal kafiro kamalu e dingo e fano men dum kamal wallahi aladim iko ite mu muslim wala badingol alin kana nyonene wallahi ni ma katata sodala على لك كل من خاف أدلج ومن أدلج بلغ منزلا على الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا من يفور كنت لك ولا من جهادو كناكو جهادو ولا من يا كتا كي توسيتي كي نوكو كي مبول كانديلال دي بار مين رغي خالتا توتالما ايا فامبولا اي كوبيلا يا كاروكا aman fem sila noma aman alquran karam adima alquran karam asi si ala korda kontilo mume ita moyla musula ita moyla dinna ita moyla fongala ala le kila ten ala tay to moyla ila korda kon waye ni dinta korda kon misi wala be je tele be kun ala film wala be porta tilo mume nyinnam ni ala ko mom moy do wala lolin si jaro ke sama allahu akbar na banta ul barka e koy be aljanna sodol tan alama ala hakil ken no dinni ma alama ala hakil ken no dinni ma e ka sor les 8 heures de temps 8 heures de temps e be dunya nyini kam so be fana fe katara aljanna hani 5 minutes ta kilala
do kata 12 heures de temps ibe dunya ñini kay barakan heure tan ni fula be baraka pour dunya waye 5 minutes fo ngay tay si lak ala kitabo jube isa ke karu bube 5 minutes tay si ala kitabo jube ibe fannene kande ala ma alina sa hakil kendo la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh